Whānau, if you do not know these, uh, these haka pōhiri, do not put yourself in the front row, please. We've had um, some in both the women's rows and the men's row that don't know their stuff. So uh, I'll leave it upon those of you who know you don't know your stuff to replace yourself with someone else or make sure you know it by tomorrow morning inside out and outside in. Pai? I tēnei wā, tokotoru ngā kai kōrero. Ko te waiata kīnaki tuatahi ko E Tupu Ana. Ko te waiata tuarua ko Manu Tīria. Ko te waiata whakamutunga, o te mōteatea whakamutunga, ka Karue Rue. Okay? Ka pai. If you don't know them, well, you've got to learn that too. Ka pai whānau. Terina. Terina. There's only one Terina that I'm talking to. Moe hana koe ki ra kupu? Mo... Okay. Me, me awhina atu i a rātou? Ka pai. Tino tere te tō whakahoki kōrero. Oh. Maiona? When you're ready. Oh, where's Carl gone? Well, actually, I'm the boss. And that's all right, my niece, because I love you. Kia wiri. They want to run through. The boys want to run through. Waitutu, Pokaia nei ki te Tiriti o Waitangi, te ture atua ki te ngākau. Haere mai! Haere mai! Haere mai! Haere mai! Hutihuti mai ki ngā pakihi, Whakatekateka o Waitaha! Aue! Aue! Aue hā! Aue! Aue! Aue hā! Aue! Aue! Aue hā! Te Hupātiki! Maraka! Maraka! Te Hupātiki! Maraka! Maraka! Tēnei te uru te koutou nei i hei mawhiti whiti i hei marakaraka te ūpoko o te ruru e repo repo heo kauata Maraka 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 Tēnei te uru te koukou nei i hei mawhiti whiti i hei marakaraka te ūpoko o te ruru e repo repo heo kauata Matatū Almost one of your most important words, Ben, is that last E. So what you need to do when you do it is listen. So that you, e tae e tātou te whakakotahi i a tātou, i runga i taua kupu whakamutunga rawa. Ha? Kia tau katoa ai te mana, te ihi o te kapa tāne i runga i te kupu hei! Mai tō puku, nē? So Aoraki Matatū, let's just hear on there. Tēnei te whatever the... Ka au, ka au, ka awatea. Aoraki! Matatū! Okay, the women this time, you're part of the haka too. The same thing. Hey, you listen to the red. Hey! Last time. Last Ka time. au, ka au, ka awatea. Aoraki! Ki raro! Hurihia! Whakamuri! Haere whakamua wahine mā. Yeah. Yeah. Nā, nō reira e noho, e noho. Without talking. Well, taku paku mihi ki a koutou, ki a tātou, eh? Ngā mihi people, one for getting here right at this moment. And if you think of some of the things that have been said tonight, he rawe rā te whakarongo i te hunga rā. I a koutou e whakarite ana ki runga. Hei āpōpō taua tangi anō. Ai, te tuku pounamu, inā ngā tohu o te wai pounamu, arā tō tātou pae pakeke, poua taua mā, and ko koutou. So ka nui ēnei, he rawe ēnei rā. Nō reira, kāre nui aku kupu, engari kia mōhio ai koutou, ā, kua tau. Hei āpōpō, tukuna te haka a Tāne Rore kia rere. Enjoy tomorrow because it's, it's 30 years ago or whatever it was. Eh? So to, tomorrow's it. Come dressed in your finery look as the, you know, do all that. Your, all your leaders have got you to there. Ngā mihi nui. Kia ora tātou. Kia ora. Just very quickly, arrangements for tomorrow. So if you are standing in the first couple of rows of the, the kapa, you are in full haka uniform. Um, if you do not have a haka uniform and you're in those first couple of rows, you will need to swap with somebody. Hi? So tomorrow morning, um, all, all access onto this area is via Harper Ave, so this entrance up here. All of our parking, um, actually what I'm going to ask us to do for our parking is actually come in off Armagh Street and go into the event triangle so that we allow our manuhiri the bulk of the car parks up here. Pai tērā? Oh, sorry, someone's talking in my ear. so, all of us, please, can we come in off Armagh Street, go along towards. Sorry, it's kind of weird talking and hearing something different in your ear. Um, come along towards the Botanic Gardens, and you'll see the fences open in that grass triangle. If we can park there, please, so that we can allow our manuhiri into here. Tomorrow.